ព្រះបិតាដែលគង់នៅឋានសួគ៌ព្រះអង្គឯងក៏សូមអរព្រះគុណដ៏ទ្រង់នៅព្រះបន្ទូលរបស់ទ្រង់ដ៏រស់ដែលមានអំណាចដែលនឹងជួយកែប្រឡឹងមនុស្សអរគុណដល់ព្រះអង្គព្រះអង្គឯងដែលព្រះអង្គជាព្រះដែលបង្កើតទាំងមេឃផែនដីទ្រង់អរគុណដល់ព្រះអង្គដែលព្រះអង្គបានសគត់ជំនួសអំពើបាបដើម្បីអគុណទាំងអស់គ្នាបានរួចពីអំពើបាបហើយអគុណបានរស់ជាមួយនឹងទ្រង់ផងដែរ ហើយក៏មានដង្ហើមចេញចូលគឺដោយសារព្រះគុណដ៏អស្ចារ្យរបស់ទ្រង់ព្រះអង្គក៏សូមព្រះអង្គនឹងបើកសម្ដែងឲ្យគុណបានជួយពីផែនការរបស់ទ្រង់ពីយល់ពីសេចក្តីសុខនិងសេចក្តីសង្ឃឹមដែលព្រះអង្គប្រទានឲ្យគុណទាំងអស់គ្នាដែលព្រះអង្គបំរុងទុកនៅរបស់ល្អដែលគុណរបស់ទ្រង់ហើយអគុណដល់ព្រះអង្គដែលនៅមានប្រាជ្ញាគឺប្រាជ្ញាដែលមកពីឋានលើប្រាជ្ញាដែលបរិសុទ្ធព្រះអង្គក៏សូមព្រះអង្គ នឹងថែរក្សាដល់សុខភាពកូនទាំងអស់គ្នាបានរឹងមាំហើយក៏សូមព្រះអង្គនឹងថែរក្សាដល់ក្រុមគ្រួសារទាំងអស់គ្នាបានចេះស្រឡាញ់គ្នាទៅវិញទៅមកផងដែរព្រះអង្គក៏សូមព្រះអង្គលន់តួអស់ទាំងអំពើបាបក៏សូមព្រះអង្គអរគ្នាដែលខុសចំពោះទ្រង់ហើយក៏សូមព្រះអង្គនឹងមើលស្រុកឲ្យកូនបានជួយក៏សូមព្រះអង្គនឹងថែរក្សាដល់ក្រុមគ្រួសារនីមួយៗឲ្យគេកាន់តែចម្រើនឡើងឲ្យស្គាល់ព្រះបន្ទូលរបស់ទ្រង់ហើយក៏សូមទឹកឋានដល់ ប្រទានឲ្យគេបានជឿបើកចិត្តទទួលទ្រង់ជាព្រះអង្គសង្គ្រោះនិងជាព្រះអម្ចាស់នៃជីវិតហើយក៏សូមព្រះអង្គនឹងជួយដល់រដ្ឋាភិបាលសូមព្រះអង្គប្រទានប្រាជ្ញាដល់គេហើយក៏សូមព្រះអង្គនឹងប្រទានសុខភាពគេឲ្យបានរឹងមាំហើយក៏សូមព្រះអង្គនឹងថែរក្សាហើយក៏សូមព្រះអង្គនឹងជួយឲ្យគេបានមានចិត្តស្រឡាញ់ព្រះអង្គជឿដល់ព្រះអង្គហើយដល់សាសនាទាំងអស់គ្នាផងដែរព្រះអង្គក៏សូមព្រះអង្គនឹងបំផ្លាប់បំប្រែជីវិតមនុស្សឲ
quân ban dọn nơi phim tour bảo trung sông bằng bắc sông đài ngày ban chốt bắc nơi cả ăn ở quán đứng sắp ông quạt bảo trung phẳng đài ông bà quân ở trung phải cùng sông bằng đứng sắm áp chất sắm áp nứt đứng bịa sông đài đứng cặp cây cha đứng cặp bảo bớt đứng ao ban sát đứng chụp bảo trung hai cùng sông mặt tư than không bền niêm bây giờ sukri amen quân ban ông quân ở bảo ông nơi đại dương liền phim tour bảo ông nơi sự phía sắp chụp bụng mà phải cầm bay chẳng sự phê sắp chấm phục phẩm phê phẩm bấy cứ chui ở dưới nước miền phía đại u sa kháng chả hai dưới nước an từng ốc nêu bằng đáy nơi bị kho môi một bánh chả từng ốc cứ miền mà phê phẩm bấy kho đại dưới riêng từng ốc nêu bị cả đại dưới nước cầm ao tỏa tiền nêu bị cả đại dưới nước ao chết sảnh nêu ở dưới nước chết bẩn tiểu luôn ở dưới nước chết đắp nơi hạt phong ở dưới nước chết dồi bị aram rồi bà mình nói tiệt bằng đáy đại cất trọng bàn ấy nương ai đại dương tục chặt đọc bây giờ bàn nương cứ dương nương bàn cầm càng nương không phải bàn nương chả ao con đọc bàn cứ dương nương tiếng đọc từng ao kia bị kho mùi bằng đá làm bây dương nương liên chặt đang bị kho mà phải bàn mùi tới ao con đọc bàn công pi sập sệt chấm bút mà phải bàn bài มนุษย์ต้องอักกรอบเกิดขนมกาดในขมิ้นนานาเดินตามสองอันดุสเซจิระต้องอันดุสสังเวยการดับแรงนึกนึกก้อนนั้นทัศน์เทนัลต่อตัวบานนึกก้อนแบบปีลึกมนุษย์ Recording stopped. Recording in progress. ខ្លួនដោយយកការហើយដដាក់មលនោះគឺប្រមុតទុកសម្រាប់មនុស្សដែលមានចិត្តមេត្តាដល់មនុស្សតរក្រទេអ្នកណាដែលបែរត្រូវចិត្តចេញមិនប្រុសស្ដាប់បញ្ញត្តិច្បាប់នោះទោះទាំងពាក្យអធិដ្ឋានរបស់អ្នកនោះក៏ជាទីស្អប់ខ្ពើមដែរអ្នកណាដែលនាំឲ្យមនុស្សទៀងត្រង់វង្វេងតាមផ្លូវអាក្រក់អ្នកនោះឯងនឹងធ្លាក់ទៅក្នុងរណ្ដៅដែលខ្លួនបានជីកពេញតែមនុស្សទៀងត្រង់នឹងក្រុងបានសេចក្ដីល្អជាមរតកមនុស្សអ្នកមានគេតែប្រកា
chập đầm đó tiệt, sắp chập bụng, phải bấy khó muối,
Cùng phí sư phía sật, chung phúc mà phê phạm bầy. Mà nốt ác rọc, kế rốt khăn ông khát đẹp mình nạ nạ đánh tam sọ. Ta mà nốt sơ chật, miễn chất khá hát đối sân vinh. Cá nam bên cá bạc bảo khát là khăn ông sơ rộp. Nốt rồi mình miễn trao vái chỉ tràn. Ta bảo mê mà nốt mà nạ, đại miễn dục bảo, hai nâng đầm rẻ. Nước nó có nâng thất thế nữ, to từ bàn. Mà nốt có đại phí lớn mà nốt cầm sắp tù rụt cụt. Nốt thiếp đôi chữ phiên dạng khăn lắng, đại bó rùm lĩnh. Mình ở miền ả hà xa lời. Phụ nè đại bó bóng chó và nhát cho bập. Cứ rùm mấy xa xa mà nó ạc rộp. Tại ổ nè đại bó bật tăng và nhát cho bập vĩnh. Nó tăng tái to tăng mình kì. Mà nó ạc rộp mình dô sức đầy dư tự thoát tì. Tại phụ nè đại xoay rô bởi Yehovah. Cứ dư lúc rút đang ở vĩnh. Mà nó kì rõ đại bó bật tăng lấy tiếng trăng rồi bật luôn. Nó vì sẽ chưa mà nó kì rõ vĩnh kì rõ vĩnh. Nóng rút đang lấy rồi bật kì. Tốt mà chi nè miền cơ đời. Nè nát đại bó bật tăng và nhát cho bập. Nước chỉ còn đại miếng bệnh nhà, tại nền ác đại phúc rất sắp nông mà nông là mốc xịt thật. Nước nông ai ở bộ miếng sức đầy khả mạng vĩnh. Nền ác đại chùm ra trọng xâm bạch luôn, đòi dốc cá, hai đời đạc bổ, nước cứ bổ mô tốt xâm rạp mà nông đại miếng chất mì tạ ở mà nông toa cỏ thề. Nền ác đại bái trò chỉ chánh, mình bổng sức đạp bệnh nhạc cho bạp. Nước tu chẳng biết ác tự thác ra bỏ nền nông, có chỉ tính sắp khắp phương đài. Nền ác đại nông ai mà nông tiếng trọng, vùng ấy tam phơ ác rõ. Nên nụ ái, nên thật lạc tất nụ rừng đáy để khuôn bàn chích bình. Tại mà nụ tiếng trọng nên khuôn bàn sức đầy lọ chi mô rạc đọc. Mà nụ nạm miễn kế tay bảo cánh thà. Khuôn miễn bảo nhá, tại mà nụ cỏ đại miễn dục bọt nên tung mưu, ai sẽ có kê bàn. Các nà mà nụ sức trở lại miễn chế chụp nè. Nụ mà nà chôn miễn sức đầy ổng nói chứ khăn cài lên. Tại bảo các nà mà nụ ạc rọc bán tăng lãng. Nụ chôn tăng lái, nông khuôn phun khuôn bình. Nên nà đại cổ bán ca rầm lông rồi bọc Tại nền ác đại lớn tùa, hãy lẽ bóng ẩm phở nụ, nâng bật tiết bán sức đầy mê ta khá rần nà vinh. Sợ bài hỏi, nền ác đại mênh chất cao khá chì nịch. Tại nền ác, đại tăng chất ở rừng tập từng, nụ nụ thật tức nụ sức đầy ổn trái vinh. Mà nụ ác rõ, đại cực rộng lơ bật chì chốn thoát cỏ, nụ thiếp đôi chì sừng đại cực hâm không riêm. Hát đôi khá khá mũng, đại cầm phung xoay rộng á hà. Chào vái nạ đại khoa dù bò, nụ tăng tay sầm cót sầm cấn chốn chi dạng khá lăng. Tại nền ác đã sắp xích lấy lộp, nước nông bán châm rán ảnh dụng dương dù vinh. Ai mà nước đẹp miên tu chỉ nạ cầm trái chiếm kì, nước nông rất chô tức nông rừng đáy, cầm ói nền ác khoát về lại. Nền ác đại đá đã tiếng trọng, nước nông bán pro hỏi ruột. Tại nền ác đã cắn tạm lương việc, nước nông trực thức lợi chống đã chắp rõ hạt. Nền ác đã thứ sài khuôn, nước nông bán ảnh hà chỉ bó đi bồ. Tại nền ác đã chọc ta mà nước trao mà xịt, nước nông bán xích đầy cầm sọt, giáng trái vinh. Mà nốt xe mắt trọng nâng bán phố chỉ bó rịp bồ. Tại nền ác đã bởi nhá, ai bán chi nạ mìn, nước nâng mần rút chạc bị tu lại. Cá đại dục dụl khang mần đồn ná, nước mần lọ tì. Hãy đại bởi bật ở rầm lâu chậm bập, ai tế bán ả hà bẩn tích bẩn tuốt, nước có mần lọ đôi khỉ nìa. Nền ác đại mếp phê ạc rọ, nước cầm phung tè ru ruán đinh tam trọc xâm bật. Ất đăng lái thả, sức đích phá khát nâng tam khuôn tuần. Nền ác đại bẩn tốt đo Nếu nơi chọn cỏi, nằm miễn kỳ rốt ăn khuôn. Chỉ chiếc nét đại bệnh trái, đại ảnh đá từ tiết, nên nát đại lụt dọc ra bọc ở bục, rưu mà đại khuôn, rút bồ thả, mình mến chỉ bạp tì. Nên nụ ánh, chỉ xâm lãnh, nằm phụ nét bóng phán hời. Nên nát đại miễn chất thống, nếu mình đáp ảnh miễn sức đầy tốt tên khỉ. Ái nên nát đại tục chất đọc rì dù hồ bảo vĩnh, nếu tướp nằm bán không càng làng. Nên nát đại tì bừng, tại chất khuôn ảnh, nếu chỉ nét là nghĩ là người hời. Tại nền ác đại bật đại bởi nhà bình, nước nông bàn bóng ở ruột, nền ác đại chạy chạy ở đó bụi tòa cỏ, nền nông nông mình phát hạt lại. Tại nền ác đại kích phân chánh, nước nông trở bị bật tích đa xá chỉ tràn. Bà ca nà bụi mà nông ác rõ, bàn tăng khuôn làng, nông mà nông tương lai, nông khí nếp phun khuôn ọt. Tại ca nà bụi nông vi niếp bắt tờ bình, nước mà nông sức chật, rồi mến châm rán làng bình. អរគុណដល់ព្រះអង្គព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះសុភាសិតចម្ពោះ 26 ខ្ញុំនឹងរៀនចាប់ដើមពីខ 26 ផងដែរចា៎ហើយដែលយើងរៀននៅខ 26 5 ហ្នឹងឯងដែលយើងព្រះអង្គឲ្យយើងមានចិត្តធំកាលណាយើងមានចិត្តធំគឺបណ្ដាលឲ្យទាស់តែងគ្នានឹងដែលយើងអត់ចង់បានហ្នឹងចា៎ហើយអ្នកណាដែលទុកចិត្តដល់ព្រះគឺអ្នកហ្នឹងនឹងបានផ្គុំទៅកាន់ឡើងអញ្ចឹងទៅយើងកុំឲ្យទុកចិត្តដល់ខ្លួនឯង
cái này dùng tốc chất đó luôn ấy cứ dùng ở bản thân công tăng tế hay cái này dùng miệng chất thống có dùng mình bản thân công tăng đài nhưng chẳng tới cứ dùng mình ảm nã cứ dùng tựa cao bản tiêu luôn khăn chả cứ dùng bản tiêu luôn đối chế mô xê bản tiêu luôn đối chế sở vẹp bố có bản tiêu luôn nhưng chẳng tới cao bản tiêu luôn nâng cứ mình mến dùng bản tiêu thoa mặt đá nâng cứ dùng bản thân công tăng tế tố thì dùng bản tiêu luôn hay dùng thoai sở lý lõ tự bệnh cứ dùng cầm áo tỏa tên khỉa cứ dùng trên nạn đại đào tam bệnh cứ dùng đào đào bệnh viện bảo sập nâng án đại dùng lệnh mấy dùng cầm áo tỏa tên khỉa ở dùng bệnh giáp nâng cả nâng ở dùng tốc chất đọc bệnh phòng đài còn ở dùng tốc chất đọc bệnh cứ dùng đăng thà bệnh nâng chùa dương hai dùng nâng bán thức công thức an làng vẫn đại dùng mình ai thức công thức an làng phim phim tê cứ dùng trời tài rộng trăm là hãy cứ dùng rong chăm đôi chìa dù sai quạt rong chăm thà quạt thơ ca nghe rồi bạc rẽ hãy bảo ông nâng chọc bằng chọc nâng cứ quạt nâng bàn thơm thơ ca nâng khó mà phải bàm về để dùng tốc chất đọc rẽ với thằng anh nâng cứ dùng nâng riêng bì khó mà phải bảo môi phòng đáy nẹ nà đài tì bưng tài khuôn ánh nẹ nà đài tì bưng tài chất khuôn ánh nốt chìa nẹ lưng ý lưng ơ hài tài nẹ nà đài bảo rất đói bạch nhà vĩnh nô nâng ban bạch ở ruồi cứ chấm po nẹn na đài ti păng tật khuôn ai cứ dừng ở ban păng bạch nô dừng thưa ấy tới chết tập ra chay thưa tập bốn cứ hạ đôi chia mình ấy tê vận tải về để dừng thưa tràn tới cứ dừng thẹn tật nông ca để dừng khó chặt thẹn tật ca để kê kẻ ca để bạc bằng cứ dừng mau bị thưa ấy dừng tục chặt tật khuôn ai chẳng tới cứ đời xa dương ở đông tham mến bệnh môi, đại dương tiết tì bằng, đại dương tiết tì an, đại chui dương, đại nâng bằng hạt bằng riêng dương. Hai nơi bên nâng ánh, đại dương ở đông, cứ dương tục chặt khuôn dương, cứ dương nâng ánh thuở ơi chi vật dương nâng bà ra chây tầm đòn. Chà, vấn tay nẹ ná, đại bà bật, đại bà nhà vĩnh, nốt nâng ban bà ơi ruồi. Chà, cứ ruồi bị ấy, ruồi bị ca lòng bạ, ruồi bị ca khó chật, ruồi bị ca bị bạ chật. Nói hãy cứ chỉ vật ra bỏ chân nâng ở dân dối thà cả đời dân bỏ bệnh đòi bệnh nhán nâng cứ ập tình đây chỉ dàng nà ta bệnh nhà rồi bỏ bệnh nâng cứ sụp đai từ lời ấy ta bệnh nhán nâng miền này thẩm mạnh bệnh nhán nâng cứ mau bị nà ta ở nà ta dân bỏ bệnh đòi bệnh nhán nâng cứ dân bỏ bệnh đòi bệnh mạnh đâm bay ở dân bỏ ở ruồi đôi thà bê đời dân chọc chùm nón ấy mũi bê nạ nà mau rùm đọc ở dân ruồi cứ dân lên chọc chùm nón ấy dân ta chùm nón chỉ tràn đà nó lớp hạt đây nít đại dương miền sạch khai sạch đây là buồn chẳng sạch đây là buồn anh cứ được ẩn tẹt anh chẳng ẩn tẹt nó cứ dương đá tới cứ dương tay để chọp nó hay ruồi nhóc cứ dương ruồi pì ấy cứ dương ruồi pì cá tóc cổng vò dương ruồi pì cá để dương khoác khăn dương ruồi pì cá để dương nó bị bạc chân chẳng dương ruồi pì cá để chọp rạc căn tái cứ nẹn á để ruồi cứ nẹn nắng nẹn để nẹt đại propret đại bệnh nhà, chả, nói nhầm at ai at này này bệnh nhà nó cứ bệnh mình tu rồi bảo bệnh đại dương sập tam, chả, bệnh nhà nó cứ chỉ bệnh mình tu rồi bảo bệnh đại dương sập tam nó ấy cái hàng bệnh nhà, cứ về đại dương tổ tu ban bệnh mình tu bệnh hái, cứ dương ăn vật tam hái, cứ dương ai chín mình nút đại miệng bệnh nhà, cứ dương propret đại bệnh nhà hái cứ dương đừng ruồi tôi chỉ dương nó biết ông sẵn chỉ rằng ná cả đói cứ dương nó bỏ rồi cả để dương thuộc đầm ná nơi lập hẳn đây ní cứ dương mình chất mũi khả bòm ra khá nìa cứ bỏ ông bằng cách dương máu đầm bấy ở dương nó chuyển ti bằng tranh phô đó nẻ tiền cả để dương bằng tranh phô nâng ánh đại thuộc ơi dương nó miên bạch nhà bệnh cứ bỏ ông sẵn giá tha nẹ na đại pháp bệnh nhá mình sống bệnh chúng ta dùng nạm nẹ cứ dùng miên bệnh nhá mà làm mồm ở vậy để dùng nó liên bán trả chấm này phải chia để dùng miên nó vấn đề cho mau vật miên là bảo bệnh cứ dùng nhân phiệp mũi dùng chụp nâng vị nhân là rẻ còn nãy dùng chụp nâng vị nhân là rẻ cứ việc tay tay bẩn lòng tay tay miên còn bệnh tay tay ao dương nâng khơi cả khoác khăn rồi bỏ dương hãy thôi dương nâng miên bằng nhà chỉ tràn
chúng ta đâm bay ở dương miền bạch nhá tôi thì dương nó dồn vì sát trời được bao dương tới chiên ạ nà sát trời được bao dương nó cứ miền muối cứ vì như là rẻ nâng anh hãy vì như là rẻ nâng cứ việc cất thai dương nó ấp ấp tốc chất ấp rẻ cứ việc cất thai dương nó bưng tay khuôn anh cầm nứt khuôn anh chúng ta cứ vì tay tay đạn tẹ dương hãy dừng bị bạc nó cài dồn. Hãy đâm bay ở dưới nó, không ai bị bạc dồn. Tôi thấy dưới nó, xong khai báo cứ dừng miền sạch trời từ mối tế, cứ vì nhìn nó rẻ nâng anh. Hãy sạch trời nó cứ vì tam bằng plan ấy muốn kế. Cứ vì tam bằng plan ông nó rồi bao dưới nó muốn kế. Sẽ đây sẽ lãnh bao dưới nó bật tỏa bị nâng. Là hãy cứ chấp đam lắng, cứ việc đọa ông nó dưới nó. Hãy thua mách đâm bay ở dưới nâng cà phía nơi ẩm nọ rồi bỏ dưới cà phía nơi sức đây sẽ lãnh bỏ dưới để dưới sẽ lãnh bỏ dưới đâm bay ở dưới cà phía nơi ẩm nọ nâng sức đây sẽ lãnh rồi bỏ dưới để dưới miên xâm rạp rõng nâng cứ toa tới dưới nâng cầm áo tranh sức đây bằng chào rồi bỏ việc cầm áo tranh sức đây là buồn cư dân trời tệ cất tha ông nó nữa cư chia được bọc phòng dưỡng hái dịch đây sẽ lánh nữa cư chia được bọc phòng dưỡng đại dương cua tự tù đại dương tự tù đại bảo ông bảo tiền ai dưỡng hái dương cầm ai bưng luôn dưỡng về đại dương miền ca ít liếm cư dân bưng tự đo bệnh tu được bảo bệnh cư dân cầm ai bưng tự lơ tại chất được bọc luôn dưỡng cái là nẹn lá đại ti bưng tại chất luôn ánh nốt trên nẹt là ngay là ngờ hơi tái nẹt na đại propret đại bệnh nhà vĩnh nốt nâng ban pro ở ruồi chẳng tới dương cầm ao tiệp bưng từ chặt luôn dương dương tiệp bưng từ lớp bệnh tu rồi bảo bệnh bệnh tu rồi bảo bệnh cứ tái tái tôi bị chặt chặt rồi bảo dương tiệp bệnh bệnh tu rồi bảo bệnh cứ ở dương nâng ăn chặt khnề cứ ở dương nâng bật tiệp luôn về đại dương miền phía kỳ pì nè cứ bỏ ông ở dưới nước bật tiệp khuôn trên này tôi chỉ dùng click khuôn cái đó cứ bỏ ông ở dưới nước bật tiệp khuôn vậy bật tiệp khuôn nó cứ mềm mềm đây tha mơ nghe khuôn ai như rồi có bằng áp khuôn ai như rồi có cái chọn chli dưới nước tay bật tiệp khuôn nó cứ mềm đây tha dưới sọp nâng bềm tu bẹ nâng sọp đây sẽ đây sẽ lành được bảo bẹ dưới sọp tha bỏ ông sẽ lành dưới hay ao dương nước sảnh kề, ao dương nước cất kề trên này, cứ về để dương mình ti bưng khuôn ánh nước cứ miền này thà, dương mình tiệp khuôn khắng, hay rồi hốt ao dương cất kề khắng, hay dương cất kề, rồi hốt đo ao bọng khơi phẳng đáy để dương nước chìm độ để cất kề, chẳng tất cả để dương cất kề nước cứ chỉ cả môi đà đại dương dồi thà bị bạc các bạn dương dồi thà sưu các bạn đại bị bạc đấy cứ dương cất là biếp dương đại sưu nó cứ dương cất là biếp đại nhận đại dương tầm rai chặt nằng không biết mình tu biết cứ về đại dương dồi bị bà hà tây bảo biết đại dương ở tiêng khuôn ai nữa cứ dương mình tốc chặt đo khuôn ai nữa cứ cứ dương nó tốc chặt đo bềm tu được bảo biết vậy cái nào tốc chặt đo bềm tu được bảo biết cứ tăng chặt khâu chặt rồi bao giờ hãy về để khâu chặt rồi bao giờ cứ dừng tới để cắt chặt hãy nếu về để dừng nước miếng bạch nhá cứ dừng nước anh miếng sẽ đây sờ lạnh miếng sẽ đây sờ lạnh cứ ấy khác miếng sẽ đây sờ lạnh cứ dừng ấp thấm một cứ dừng miếng sẽ đây sờ lạnh nước anh đây dừng miếng chặt sập rò cứ dừng miếng chặt để mình bật bát mình cua xong mình cứ dân mình trọc phải giải phát tốt luôn, cứ dân mình phải cầm tố, cứ cả đại dân mình cứ phải giải phát tốt luôn á, cứ dân cứ đọc kế. Vậy đại dân cứ đọc kế nâng anh đại thua ai ở rõm kế nâng bà xa làng. Chẳng thức mà chỉ vật rồi bỏ chứ, cứ dân trách tự lạc bóng chất rồi bỏ chứ. Đảm bây ở dân tên chứ mình đại miệng bạch nhà. Chẳng thức, ở dân chỗ thà, mình đủ dân tổng ốc nếu nâng cứ dân trách ca xa lành. Cứ dân trở cao sẽ đầy sở lãnh rồi bọc bệnh.
hai dương tiêm tia sẽ đầy sảnh bọc rẻ nâng ở bàn. Nâng anh đại dương bọc rẻ đòi bệnh nhà, vì bố ấy về đại dương tiêm tia sẽ đầy sảnh bị đã nằm nhé. Bố hai chi kê mình toàn miên sẽ đầy sảnh bọc rẻ. Phải chi miên sẽ đầy sảnh bọc kế vì tịch bệnh. Là hai cư dương tiêm tia vì sẽ đầy sảnh bọc rẻ bọc tỏa. Hai về đại dương miên sẽ đầy sảnh bọc rẻ hai. Cư dương nâng bằng chân sẽ đầy sảnh nâng tên bao nẻ tiệt. Về đại dương bằng chân sẽ đầy sảnh rồi bọc rẻ đòn nẻ tiệt nâng. Cứ tệ tồn, nhóm rộp tới cứ thả, tệ tồn ấy khá. Cứ tệ tồn nâng cao đầy dân xe mặt rõng. Chà, bây đầy dân xe lãnh nạ nàm nè, cứ dân bằng chanh nâng xe đầy xe lãnh bọc rẽ, cứ đầy xe lãnh bọc rẽ, cứ tăng tệ xe mặt rõng. Chà, cứ dân ọt chọc bạc căn, dân ọt khó tô, dân ọt mờ nghe, dân ọt lực luôn. Chà. Cứ tí bí nó cứ tiện tôn nó cả tư thàn. Bà xin chí nè nà, cứ ở tư thàn ở dưới, cứ quật nâng xả lãnh dưới ngài. Rứa cứ dân về đây dân ở tư thàn ở kế, cứ dân xả lãnh kế ai. Đại dân bằng tranh sẽ đây xả lãnh chùm nạch tí bí nó cứ dân ra bịa xùm đầy. Bịa xùm đầy rồi bà dân nó cứ dân xả ăn chật. Bà xin chí dân nì dây tay vì ọt xả ăn chật. Cứ dân ăn miên sẽ đây xả lãnh tề. Chà, cứ dân cất bởi trái to luôn hay. Chẳng đáng dân thì dễ ấy cả đói, cứ ở dân rớt bịa, hay dân rớt sầm lên dân khoảng đáy, ở dân bởi trách nó cực chầm hiền. Chà, là hãy cứ về đại dân bởi trách đòi bởi nhà nâng, cứ bởi nhà rồi bỏ bởi nâng. Cứ tìm mối cứ dân tổ tùa bởi sạc đầy sạc lãnh bỏ bởi. Nâng cứ chì bởi nhà rồi bỏ bởi. Về đại dân tổ tùa sạc đầy sạc lãnh bỏ nốt, cứ dân nâng chua bởi tiệc cả khỏi chân. Chà, bê đầy dân tựa bàn hái cứ dân bằng chanh. Sẽ đầy sở lãnh bọc rẻ nâng tờ nẻ tiết cứ đầy phép sở mặt rõng. Cứ dân miên chất sở mặt rõng mà rối phía rối. Cứ dân ọt lùm yên ấy. Nâng ánh đầy thua ấy rị rồi bọc rẻ nâng ban chùm ràn làng. Tí bí cứ dân ở tư thàn đòi sở mặt rõng phận đài. Cứ dân ở tư thàn ở kê chùm ràn. Tư thàn ở bọc ông chùi kê. Tí bấy cứ dân sáng chất kê. Cả đầy dân sáng chất trên nâng ánh đầy dân lực tức chất kê nâng. Đầy dân nâng. Dù thà cả lạ thì sẵn nâng cơ trời ca lưu ấy. À vậy đây sẽ ăn chật kê, à vậy đây mình sẽ ăn chật kê. Bà xin chì kê cầm phương tài riêng. Ở dương nâng nửa chế bị lồi, nâng chương ớt sẽ ăn chật kê tê. Chà, bùi bố ấy kê cầm phương tài khoác hàng. Bà xin chì kê cầm phương tài phơ tài hiền. Lạc bong chì vật. Dương nâng nửa chế bị ca để dương nâng hồ hìa bọ bô, rồng rương. Nâng cư mình sẽ ăn chật tê. Chà, là hãy cứ bịa dân dân và xin chí dân chụp tờ hiền, cứ dân đi dây bị cả lạc bòn, để quạt nâng lạc bòn hay dân nâng o côn quạt, để quạt nâng to su lộng bạc, chúng ta quạt cực thân ạ. Anh chẳng ta cứ dân ớt đi dây ở với tê rừng dân tê, cứ dân đi dây ở với, để quạt chụp tờ tè. Nâng anh cái hãy xa ăn chật, cứ dân dô chật. Chúng ta tìm bốn, cứ dân cứt đo à nà cốt kê. Đại dương miên bạch nhá nó cứ dương cực ảnh à quốc kê. Đảm bây thua mách ở kì chùm ràn, thua mách ở kì rồng rường. Đại à vậy đại dương thua bán, đảm bây ở kì chùm ràn, ở kì rồng rường nó cứ cố bầm nong rồi bỏ dương nâng anh. Chà, cố bầm nong rồi bỏ dương nâng anh, để bê đại bê khơi dương nữa. Chọn ở kì rồng rường, chọn ở kì chùm ràn. Tôi chỉ nè nâng chìa sở trời dương cất đấy, tôi chỉ nè nâng mình sẽ lãnh dương cất đấy. Có dương trời tầm miên căn ca nâng chọc bằng đài. Cứ dương cực ảnh à quốc rồi bỏ kê. Dương khinh thà nẹ nát để cực ảnh à quật dương khăn chừng kế. Cứ ở bộng đai dương này. Bà xin chí dương ọt miền ở bộng đai thế cứ bệnh được này. Để cực ảnh à quật dương. Ảnh à quật nó cứ bị mốc để bọn cực nó. Cứ nơi cứ bị dây rửa mía. Chùm phụng mà phê phẩm buồn khó đập mùi. Cứ bị mốc để bọn cực. Cứ ai sẽ cái đầy sóc. Hay nâng ai sẽ cái đầy sóng khâm. Bà xin chí dương cực ảnh à quật kế. Thôi cái miên sẽ đầy sóc nó không chật. Hay thôi cái miên sẵn khâm nó không chật. Nếu cứ dân cất nó trời gầy. Chà. Bà xin chỉ dân cất ảnh à quật kê. Vẫn tại ảnh à quật nó cứ chỉ được biệp hỏi chương tê. Mình mến chỉ được bỏ kê tê. Nếu dân cất nó ạ trầm trời tê. Nếu cứ hai dân cất bởi trái to luôn. Chà. Đôi chìa thà nẹ nó quật trong rộng si chùm nuôi. Hãy dân nó cất ảnh quật nó trong thôi tam chật rồi bỏ dương. Để dân bầm ra bỏ ông bình bề. Chẳng thức dân cực ảnh à quật bỏ chương hay dân mặt bàn cực ảnh à quật bỏ kê tê. Chẳng thức ai dân phải chặt. Vì sao đấy cực đấy,
bè để dân trong ban pi ấy cứ mà dân có mọi tuần cất cứ dân cất tha cái trong ban pi ấy nhưng tất dân thì chế tất ăn chặt kè cứ dân ta ca lạc bong nơi ở với để dân trong bán cứ dân lạc bong ở thưa ở với để cái trong bán vậy nâng cứ dân trên đất bằng tranh phố cứ dân bảo bật đại bệnh nhà chẳng chấm nói thì mỗi cứ dân smart rong chấm nói thì pi cứ dân ở thực thán chấm nói thì bấy cứ dân pịa sầm đấy để ăn chất cứ chương cầm ao miên bị ấy ở cọ, chả chấm nói tiếng bốn cứ dương cất anh à cất đó kế đòi chất kế để kế trọng cất, chấm nói tiếng năm cứ dương bầm ra nó cứ miên ắt này chả hơn, bản thân nhom để chơi sòng khay cứ cặp bầm ra đó cứ miên đây tha dương phác chất đó nẹt để trơ cả, đôi chỉ bền chẳng phải để bỏ ông dương mang đôi lập hẳn đấy cứ bỏ ông chỉ nẹt bầm ra mấy cứ bỏ ông đăng thay dương trơ cả ấy cứ dân tất cả ấy cứ dân tất cả rồi bị bạc đối chân hát cứ bỏ ông bấm ra để thông chân kê nữa ấy. Cứ bỏ ông đôi chỉ vật xâm rạp dường chả đại bỏ ông đôi chỉ vật xâm rạp dường nữa ấy đại bỏ ông bấm ra dường bỏ ông mình trông tại đôi chỉ vật xâm rạp dường tê cứ bỏ ông nắng bỏ chung ngư ở dân chia tiền chả bê đại bỏ ông rồi nơi lập hẹn đầy nâng cư ca để bảo ông bảo ra bởi vì bởi bảo ông sẵn giá thả bảo ông dương máu đó cư mềm mên đập bay ở một lúc nó bảo ra bảo tê cư đập bay ở bảo ra nhưng chẳng thấy nó bê để dân chú bảo cư nó bê để dân tổ tùa sẽ cái đây bảo ra bị bảo nâng ca để bảo ông bảo ra dương ca để bảo ông sẵn lãnh dương ca để bảo ông chui dương cư bảo này chẳng ổn cư bảo ông bảo ra dương anh nhưng chẳng thấy cư bảo ông nâng bảo dương áo dương trên đất để bình tránh bố nâng tập bảo ra kê phòng đài nói kịp bao sắp từng ao nước cứ quật đặt chặt đặt cái nước trên nhận bầm ra nói cá bầm ra này ấy đại thừa ở dân nước chìm nước đại bập bết ở bệnh nhà ở dân ruồi ít là cứ dân ruồi pi ca cất bị giải to luôn pi ruồi dân nẹp nẹp cứ dân khăng đại dân cất bị giải to luôn đó cứ dân là hát nông ca để dân cất bị ở rắm dân dân là hát nông ca để dân cất bị cầm lật dân bị tật chặt dân cô bẩm non dân cô đai dân cứ dân là hát nông ca để cất nằng chúng ta cứ bỏ ăn những anh ăn dân nữa cầm ăn cất bị cầm lật bỏ dân bị ở rắm bỏ dân bị sẽ đây trơ ca bỏ dân cứ dân cất bị sẽ đây trơ ca bỏ kê vinh bị cô đai bỏ kê vinh ta kê nâng trong bàn ấy ta kê nâng trong phở ấy ta dân nâng bầm ra sẽ bàn khla ta dân nâng chuyển nặng để bẩn tranh pô nâng cứ chương ban po từ đó kề mê được ọt nhưng tới ở dân bị chặt nó cả nắng là hai cứ dân anh phẩm bay đi cả smartphone nước smartphone bị mạnh cả từ than nó từ than được bị mạnh nhớ rồi cả cả sáng chặt nó bịa nó chẳng mạnh chả nấy cứ chơi cô thông thông đài đài dân cua mau cất bị chà na phẳng đá cứ dân miền phía smartphone tôi chơi cái lại thấy sợ chẳng na cả đói chả cứ dân smartphone nó cướp từng ọt thà không có biết thà smartphone không cướp cả từng ọt จ้ะឲ្យយើងដឹងຂະຫນາດໃຫ້ឲ្យយើងສະໝັດຕ້ອງໃຫ້ຄືឲ្យដឹងឲ្យគ្រប់ຕ່າງອໍພ້ອມແດ່ການອະຕິຖານນັ້ນຄືອະຕິຖານຄືយើងມີອາກະອະຕິຖານ 1 ហើយការនឹងអីដែលយើងនឹងអតិថាននឹងចា៎ឡហើយគឺការពាក្យស្អាងចិត្តអញ្ចឹងដែរយើងមើលពេលវេលាហើយយើងមើលពាក្យសម្ដីហើយយើងមើលសម្លេងយើងផងដែរហើយយើងមើលកលៈទេសៈហើយយើងកុំឲ្យធ្វើអីឲ្យគេខ្មាស់គេដោយសារយើងចា៎ពាក្យដែលស្អាងចិត្តហ្នឹងគឺយើងប្រយ័ត្នផងហើយយើងកុំឲ្យប្រហែសក្នុងការដែលយើងនឹងនិយាយអីចា៎អញ្ចឹងទៅបើសិនជាយើងមិនចេះនិយាយទេយើងអាចនឹងស្គាមបានហើយបើយើងអាចនិយាយបើយើងដឹងថាយើងនិយាយទៅស្អាងចិត្
khó trớ, cứ dân phải chặt nước biển sầm đầy, hay dân nhẹ na đầy dân sầm lánh, ai dân phải chặt nước biển sầm đầy phòng đáy, trai lâu khi sập dân ở chuồng, trai lâu khi sập dân ở bát, đầy thân nạn dân mà đẹp đẹp khó khnìa, chẳng. Chấm nói tiệm buôn nó cứ dân cất à nà quật nó cứ miên bị bày giáng, mỗi cái à nà quật nó lập hẹn đầy ní, cứ dân ở trọng ở cái khoảng khàn, đánh chẳng tới dân ở tư than ở cái, để rước cứ dân ao dục bỏ cái thật thuần trái tới chấm ran, thuần trái tới chấm ran. Chà, hai mươi tiết anh quật mươi tiết cứ dân nom kê bằng ra prea. Đó, bốn kê bằng ra prea. Đầm bay ấy,
Vậy để kế bẩm ra bệnh trán, cứ kế bàn bộ trán để thán xuống, hay bộ trán để phát đầy bằng đài. Cứ dừng trong cực ảnh quốc kế ở kế miễn sức đầy sọng, nhưng ta dừng bằng đối thái dương bằng hành, thà sẽ cái đầy sọc nó cứ được biệt mạnh, chuột và cái này cứ được biệt mạnh, sẽ cái đầy sọc khâm nó cứ được biệt mạnh. Chà. Hay chấm nói tiếp rám nó cứ dương bẩm ra. Bẩm ra nó cứ, bẩm ra cứ dương miệng thang, cả đầy dương đi thà tích tuổi, mùi tiết cứ dương bẩm ra nạp thông, nhưng chẳng tới, ở vậy để bọn đặt nông chặt dương, ở dương bẩm ra cứ dương thua thật. Đội nhạc là chẳng bọn ở dương, ở kỳ thua nạp thông, nạp thống nó cứ mệt, đại sao kì bẩm ra vì tôi máu. Kì chật chìa tràn cho nằm máu, bàn bóng nó ở kì thuật khả nạp thống, đôi chìa gặp sạch ẩm năng lọc nè tràn, đôi chìa gà đè xong bởi vì hìa, đôi chìa gà đè thay đại xa bởi lưng mà nó chìa tràn. Nói cứ gà nó cứ khả nạp thống, nâng tức gọt bê đệ bệ thả vợ gọt thuốc của gọt thuốc gà nâng. Nhưng tất cả bẩm ra nó cứ thuốc ai chì vật rồi vòi chứng nó miên ẩm nọ. Chà, đôi chị dân bẩm ra con cái đây, bẩm ra đây cái đây. Về đây dân thua đợi ốc bị chất cái dân miền ẩm nó. Hay đây dân ốc ẩm nó nâng được về đây dân thua tới khóc chất rồi bỏ đẹp đây dân bẩm ra. Nâng cái dân thua mấy, đầm bây dân cầm ai khóc chất dân xu gọt phòng. Tại dân đi chơi nít ban rực tế. Tại dân bẩm ra lại nít ban rực tế. Cứ dân thăng thay chất chúng các gọt ở hiền đi chơi. Chúng các gọt trong đi chơi, bàn tay gọt miền hiền đi chơi. Chúng các gọt trong ở dân nâng miền chất tầm đòn. Chúng ta cả bẩm ra nó cứ miễn bẩm ra kháng phần này kháng cả đời dân mở khơi hay cả đời mở ập khơi. Cả đời mở ập khơi nó cứ dân bẩm ra phát chất và quát quát nó miễn rộng là ồ. Chà. Mà hãy cứ dân phải chất nó cả đời dân này dễ đầy ý tớ. Thu ở kia nó áp áo. Thu ở kia nó tuần tiếp đời xa dân bị bạn đời xa dân. Mà hãy đợi bây đời dân bẩm ra nó cứ dân trời tệ phải chất kháng. Chà. Dân phải chất. Bạn ta dừng mình phải chặt là hốt được dừng ở thuở ấy. Cứ dừng thuở tích tuổi. Chà. Dừng chặt đang bị thuở tích tuổi đã cả ở thực thàn. Dừng ở thực thàn xong rồi ông bà dừng ấy dừng thuở nâng tờ. Chà. Đôi chứ dừng nhầm ở kê. Cứ dừng xuống sập tục kê. Hai dừng cầm ai nhìn dìa vây. Để dừng ở xua kê. Hai dừng hiên. Nâng cả để dừng nhìn dìa vây tới chung cùng. Chồng bố nẹ để tự tù lần. Nâng cứ thiếp bầm ra. Vậy để dừng mơ mình khơi. Nâng cứ dừng bầm ra ở kê. Nâng bầm ra bè. Cả đời kê bẩm ra bệnh nâng ách đầy thơ ai. Kê nâng tự tù bố nâng thán xua nâng phản đầy. Nâng cư chân bật bật đòi bệnh nhá nâng chân nâng bàn rùi rùi bị cãi. Cả đời chân nâng cực khuôn anh. Vì bố ấy đầy chân cực khuôn anh cư chân tầm bố nâng. Cư chân tự tù sẽ đầy xa lành bị bệnh. Nói chân chọc chuồn nâng cả đời chân. Sẵn thân á chung nâng bệnh riêng bệnh mật tù bệnh. Sẵn qua bệnh. Bệ đi dân sạp qua bệnh hai cư nâng ách đầy hai bệnh nhà. Bệnh nhà mới tiết cư dân bệnh nhà nó cả đi dân sạp qua bệnh và ông bình chôn dân ai sẽ lành kê. Nâng bệ đi dân sạp chất hai. Chà nâng bệ đi dân sạp bình chôn dân ai sẽ lành kê. Cư dân sẽ lành kê đôi sạp trọng. Ông bệnh con ở bệnh ai dân nhầm châu tự đo khó mà phê bệnh bệnh bằng đáy. Nẹ nà đại chai chai. Ôi đo. Phụ mà nó tỏ cỏ, nẹ nó nâng mến khóa khát lời. Tại nẹ nà đại kích phân này chanh, nó nâng trơ, bịa bật bảo tích đa xa chỉ tràn. Chà, nẹ nà đại chai chai, ở đó phụ tỏ cỏ, nẹ nó nâng mến khóa khát lời. Tại nẹ nà đại kích phân này chanh, nó nâng trơ, bịa ប្រតិកម្មដាសាជាច្រើនពាក្យនេះគឺគួរខ្លាចហើយគួរភ័យហើយគួរបារម្ភបើសិនជាយើងធ្វើអត្រូវតាមផាតិព្រះចា៎ចឹងទៅពាក្យនេះគឺរឿងធ្ងន់សម្រាប់យើងហើយក៏ពិបាកក្នុងការយល់និងការល្អផងដែរ đại sư phía sắp chấm bụng mà phê bầm bay không phê bầm nếu cứ thả bà xin chỉ dân chạy bà bộ tỏ cỏ nó cứ dân ọt khoai hay biết nó cứ dân phải bạn chồn chả vì bụi chúng ta lôi dân tịnh cả nà dân chạy ta mà đang tịnh mà nạn tịnh nạn tịnh tới cứ dân ọt hay khăn ông ạ tần ấy nếu cứ ạ tần ấy chơi mình tên thả bê để dân chạy nó đó bộ tỏ cỏ nó cứ nạn nốt nâng mình khoai ở vầy lời cứ dân thọp lư thả bà ông chỉ nạn cùng việc dân hay dân mình khoai vầy lời hãy cứ dân thọp lư thà nẹ đại đa tam bà ông cứ quả ọc khoại
nó hãy cứ nẹt để chạy đọc bộ tòa khó nâng cứ nẹt nốt mình khóa về lái cứ bệ ăn nâng anh để xong mà bình chà lái cứ nẹt nà để chạy chạy đọc bộ tòa khó nâng đòi bệ ăn thư càng được chặt dưỡng đòi dương mình mến chìa nẹt để thua tam chặt ở bỏ dương tế cứ dương mình mến chìa nẹt để tìm bưng luôn anh tế cứ bệ ăn áo dương thua bỏ bản ná cứ dương thua bản năng đôi chìa chân chiệt Israel bị đám kì thua mấy cứ bê đề kì đò đơ trột sớ cứ kì trột tầm đó ngay kì ọt tờ rớt bị cao nâng mà xa tiết tế đôi xảy sớ nâng thật lạc nâng nông xảy nâng chán kì tê kì nâng hữu gò chì hiêng nâng chà đề kì trột ọt ọt nâng cứ bà ông ai kê nâng tốc nâng xâm rạp bộ nạc rò hai bà ông nâng anh đại bà tiên bộ đò kê đại kê nâng thuê tạm khăn nạc rộng bọc rè là hai cư ca đại dương chai chai đọc bộ tòa cỏ nâng ách thuở ở dương nâng mình khóa khám. Cá này cư dương mình bạch trăm tháng. Dương chốn tới cư dương chưa tầm đòn. Hãy đấy bằng chỉ dương chứ. Vì bố ấy bố miền thôn thiên. Cụp đằng ớt chưa được bỏ phòng bố. À vậy đấy bố ông sân giá nâng. À vậy đấy bố ông miền bố bằng tù nâng cư bố ông nâng sầm rạnh. Tạm bố bằng tù được bỏ bố. Chẳng tới bây đại dương bố ông đã chặt dương, ở dương nước chạy đọc bộ tòa cỏ vì được thẳng có cái đấy, nó thực sự yêu thực trái cái đấy, rồi có cả cầm san chặt cái đấy, biện xong đấy cái đấy, cái dương chạy đọc bộ tòa cỏ nó, cả đời dương thức than cái đấy, chả bằng đây, không lấy cái này thà, cái trọng bàn ở vậy để mở khởi. Nhưng ta nói về đời dương chạy đọc bộ tòa cỏ nó, cứ bọn sản giá thầm mình khóa thế. Nó hãy ắt tần ấy nó cứ trống, hãy cứ ca nó cứ dương vào bạn vô. Hay to thì giống nó phật phờn, to thì giống nó sạc, to thì giống nó hạt. Chà, vì bố ấy nó không khó vì mối tiết cứ tha. Đấy nó không sử dụng sạch ở đây nó, nếu chúng bố mà phải chúng bố đọc bằng buồn, khó đọc bằng bờ nó. Cứ bố ông tha nẹ nà đài miên chất mê ta chạy đọc bằng nục tọc rõ nó. Cứ đối chí ai bố hậu chí hậu bạc chạy hình chăng. Hai bố ông nâng tóp xong, xong nữa nâng vành. Chà, nâng cứ ắt này chẳng, chà, ban chìa nâng nâng ọt khóa. Hai ca đây ọt khóa nâng mình mến tha, nâng nâng miên ẩm náy, thơ mình ai mình khóa tê, cứ ọt tê. Cứ bria nâng đầy miên ẩm náy, thơ ơi nâng đầy chai chai đọc nốt tỏ cỏ nâng, mình khóa. Hai bà ông xâm giá chả nâng ca nâng, chà, đầy dương riêng bì bria nâng, cứ dương bì sao khóa, cứ dương ọt khóa mèn. Chẳng tới dương ơi dương lây mơ chùm náy xâm rắp chai đọc bộ nốt tỏ cỏ nâng. Hãy nâng ánh của ông sẵn giá thả ạc khóa. Bây giờ riêng bị thoại đồng bài mùi phía đọc nâng, cứ bỏ ông sẵn giá thả bỏ ông nâng bác đồ cô thán xuống nâng chắc bỏ bỏ nẹ nạ để thoại nâng, cứ nẹ nâng ạc khóa khát ở bây tế. Bạn chứ cứ chỉ dân ở dân dốt ở dân đắng thả đại dân nâng, thôi ta bỏ hạ tế bếc cứ dân ạc khóa tế. Bỏ ông sẵn giá dân tràn. Nhưng tôi ở đây để bảo ông ở dưới nước sản lãnh mà nước cỏ, sản lãnh nước tỏ cỏ. Rồi còn bảo ông ở dưới nước dọc lôi tỏ ở kê, rồi còn ở dưới nước cỏ ở kê, rồi còn ở dưới nước tỏ tư thàn ở kê, rồi còn ở dưới nước nẹp xên thiết chui con. Nâng cứ dưới mình phải, chả nâng bệ để dưới chai chai chiều với cái đó, cứ dưới thua tích, dưới bàn tích, dưới thua tràn, dưới bàn tràn, hay bệ nẹ xong mà dưới vệnh. Tại nẹ nà, đầy kích phân lệch chảnh, dưới biện nước người ta thốn, dưới bệ để dưới khơi mà nước tỏ cỏ. Hãy dân kịch phát lệch chảnh, cứ dân chô tha nâng chứ ca mối đai chứ ca xâm rạch chất ở bỏ dường. Vẫn tại khăn ông ní cứ chứ ca xâm rạch chất ở bỏ bè, đại bỏ ông xâm rạch chất rùi tờ hai, ở dân nữa chai chai đom nốt tỏ cỏ, về đại bỏ ông đặt chất nơi lực lòng chì vật ở bỏ dường. Nú, nâng trơ biện mật bỏ tích đa xa chì tràn. Về đại bỏ ông đặt chất ở dân nâng chạy kê hai hay dân ập chạy. Cứ bỏ ông đăng thả kê nâng nâng ẩm biêu nước đó tỏ bè nở lại. Hãy bởi ông nâng anh. Dương ọt bàn thuê tám phàn ca rồi bỏ bếp. Hãy bởi nâng bà nẹ xanh tiền. Nếu bởi để dương kích phânê bì mà nụt tỏ cỏ nâng. Hãy bởi ông nâng bà mà nụt xanh tiền. Nếu bởi để bởi ông bà mà nụt xanh tiền. Nâng cứ nẹ nâng anh đài. Nâng tao chỉ nẹ miên tao chỉ nẹ đài mình khóa khám. Nếu bởi để quạt chai chai bà mà nụt tỏ cỏ nâng. Cứ chai trọc xâm bạc rồi bỏ quạt nâng. Chốt hai đấy bàn cỏ nâng kích phânê nâng. Ất bàn thuê khó phóng. Này trông mà biện bảo tích đa xa hình chân. Cứ mà nó có nâng quận nơi ta sẵn ra rô bè. Hãy bảo ông nâng chóng bà dương đập bay bảo tiên bố đòi dương. Hãy bê đây bảo ông ọt bảo tiên bố đòi dương. Bảo ông bà dương ọt bán. Hãy dương ọt lưu xâm lệnh bè.
cứ dương nó ăn ban thôi ca nghe nắng đọc bây giờ ban thôi ca nghe nắng đôi dương nó cái hai body pop crop bụi chẳng á crop bụi nó bị trơ đó bẩn đó đầm năm chỉ tràn bị bụi dương body pop sừng gói dương nó chết hói rồi sợ crop bụi nó hỏi dương chập đau một chỗ crop bụi nó mà body pop chẳng tới chu chu tới bị ọ hai cái nào ọ dương tới chìm mấy cứ dương sai từ rồi bia đọc bây dương sai từ rồi bia dương mệt ban nhưng mệt ban na bị bụi dương về để cái sai mà rồi dương dương ở ban chui cái phong nương chúng ta nó về để dùng sai từ lúc trước khi dùng miệng bàn trời nên anh cứ bịa để kê nó khăng chương đăng thành dùng miên hay dùng ở trái kê nè chúng ta kê nó đã tích đa xa dùng số thấp trời ổn chẳng á về để dùng đi thà về để dùng thua trời cứ ở trời về để dùng thua khó tua chỉ kê ở tích đa xa dùng cái đó cứ dùng nên anh thay lại từ khuôn cỏ đòi sải chương ở miên bịa đây sẵn giá được bảo vệ thà nâng chui chứng, nâng phê đi dưỡng ọt chui kê. Nhưng chẳng tức nâng phê đi dưỡng đào tam phơi cái đó cứ dưỡng bị chặt. Nó bị chặt ấy bảo ông thư càng đi chặt dưỡng. Bảo bảo ông thư càng đi chặt dưỡng dưỡng ai tư. Tôi chỉ dưỡng mình chọn ai cả đời. Lôi bảo màn riêng nó cả đời, bảo màn rôi nó cả đời. Cứ dưỡng ai tư, đòi cắt chặt tư. Hay phê đi dưỡng ai hết, bàn chứng nó mỉa rõm lọ. Bàn chứng nó đăng thà ô bảo ông bảo dưỡng. Nhưng chẳng tức dưỡng bị chặt. Hay dưỡng bị chặt mới nói cứ đòi phát khát đòi bật bật cót cứ dừng chui bán dừng chui tới bây dừng ở thế dừng cổng cả vì bởi bọn mình thôi cả này chặt dừng nếu cứ nhầm này giấy thà dừng kịch này đòi sai bây thôi cả chặt dừng hai dừng thơ mình đăng thơ mình lừ chẳng tới bây để dừng biểu biểu đá ở bên này là sẽ đập dừng tề chẳng tới ở dừng bị chặt khó nữa bây để nhầm khơi khó bị môi để thôi nhầm bị chặt khăn hay thôi nhầm nó lưu xâm lệnh bọc ra trên nhọc nhọt đòi bộ nội tọc rồi nữa anh bạn chăm an mà khó tiết nơi sự phía sát trong bộ mà phây muối khó đập bay sự phía sát trong bộ mà phây muối khó đập bay khi nhầm án nẹ ná đây chốc tờ chia mình đọc bị ẩm biểu níu rồi bọc mà nội tọc rõ nẹ nấu anh nâng trơ ẩm biểu níu đáy tay mình miên nẹ ná đập lại nếu sự phía sắp trong bụng mà phải mùi khó đập bầy mình bóng kê ẩm biểu nữa đọc gọt chẳng á và tỏ má quý quát ẩm biểu nữa đài và tại ẩm biểu nữa là sẽ đập ấy đòi xa có ẩm sẽ đập kê chẳng tới cả để dừng sẽ đập nước to cro cả để dừng sẽ đập nước cầm sạp tù được quát đối chương nâng đối ở chương nâng ai bảo ông chui dừng tỏa tạm đoàn vì bố ấy dừng phê để dừng ẩm biểu nữa tới cứ bảo ông sẽ đập chừng đối chương ai bảo ông nước sẽ đập chừng đài là hai cái chương thuở ấy cái chương bản năng hãy bản thân dương thưa tới việc khó dương thưa tới khó anh dương nâng từ tuột phật ăn ở cứ dương phân bể ao dương nâng phật đồ cả cất đồ cầm nứt được bao dương cứ nẹn na đại trai trai đo phụ tòa cỏ nẹn nung nâng mình khoa khả lời tai nẹn na đại kích này tránh nô nâng trớ bịa và tích đa xá chỉ tràn cứ nơi tráng hãy ở trong chỗ ở trong chấm ở trong bị chặt nông ca để trong chuột nè na để cầm sạp tu được quan nè na để mình nè ai khuyên cầm bia cái đây sẽ mình mãi cái đây nó bờ rồi để quạt cầm sạp tu quạt cái đây cứ đặt thông cái đây chỗ cá nè thông nè ai để quạt nâng cực thả quạt nâng cầm sạp tu được quạt đây sao quạt đây hot lắm vậy chúng ta ở trong những chuyện nè cầm sàn chất nó về để trong đằng chả bây giờ mình đắng cứ trong ở tu khai tài thế còn là trong ập bàn bật bật o chả bây giờ ở trong là vừa thật bật o bị rừng ịp xanh tiệt chúng ta nhôm rầm lắc lơ kho mà phải bầm muối hoặc đấy, sự phía sắt trong bụng mà phải bầm bấy kho mà phải bầm muối, nẹt na đại ti păng đại chất khuôn ảnh nốt chiên nẹt lưng nghi lưng ngơ hài, tái nẹt na đại bập bết đại bẹt nhà vĩnh nốt nâng ban bọ ỏi ruồi, cứ bọn nâng bọ ỏi dương ruồi, về để dương miền bẹt nhà nâng cao để dương sài lành mà nốt nâng cao để dương tự tua sẽ để sài lành bị bẹt nâng, hai bây dương tốt chất được khuôn ảnh cứ dương bị bại, chả phải bỏ chân đá khi bị bàn. Sự phía sắp trong bụng mà phải bầm bay khó mà phải bầm bớt. Nẹ ná đại trái trái, ai đo mà nụ, ai đo bụi tỏ cỏ, nẹ nụ nâng mân khoa khát lời. Tái nẹ ná đại kích phân đại tránh, nụ nâng trơ, bịa bỏ tích đá xa chỉ tràn. Chà, cứ bỏ ngọt đời chân kích tế, nó bị đại bỏ đại chật màu chân nâng. Chẳng tới nẹ khá.
ông đã chất rừng đi, nè khá ông đã chất rừng nô. Chẳng tới ở vây đó ông đã chất nơi dương dương hái dương thua tờ. Hãy bây giờ dương thua hái dương sẽ lạc luôn này. Chà, cứ dương mình ông nói. Chà, nhưng mà anh mà khó tiết, chồng anh chọc nó cứ chụp bụng mà phê bàm bấy, khó mà phê bàm bấy, sẽ phía sân. Bá cả nà, bụng mà nụ ạc rõ. Bạn tăng khuôn lãng, nụ mà nụ tiền lái, nôm khía buôn khuôn ọ. Tái nè nà, tái cả nà, bụng nụ vì nế bật tàu vĩnh, nụ mà nụ sẽ chẳng, rồi mê anh chẳng rán làng vĩnh. Mình thấy bà xin chìm nụ ạc rõ nâng vì nè bắt ớ cư mà nụ sẽ chẳng nâng cư chẳng rán làng vĩnh. Chà, là hãy cư mấy cả nà bụng mà nụ ạc rõ nâng kì tăng khuôn làng nụ mà nụ tương lái nâng bụng ớ. Chà, nụ ạc rõ nâng cư xâm đai tờ ấy. Nụ ạc rõ nâng cư xâm đai tờ lờ mà nụ ạc rõ nâng mối cư hàng này tróng. Bê để quạt chừng đăng thay quạt ạc rõ hay cư quạt tăng khuôn làng. Chẳng tức nụ bê để quạt cầm bông tại ạc rõ quạt cầm bông tại tăng khuôn cư mà nụ bụng khuôn ớ hay. Chẳng bàm bà đại bà ông biên bản tu thang. Cầm áo dương nâng chìm nụ đầy rô rương. Rô rương nâng mình này thầm mạnh. Kê cầm phong thầy sốc. Và dương tử rô rương kê. Là hai cư dương phải chắc nâng cả nâng. Bản thái khô vi khá cư bà ông áo dương nâng đặt tươn rộng lập khí bằng đài. Cư dương mến rô rương ấy cư dương ở thực thang ấy dương thua đòi. Đòi sụp hiệp. Cư kê nâng ách sẽ đọc bàn. Chẳng ta, ao dương đăng tha, mà nụ ạc rõ nó cứ bê để quạt tăng khuôn cứ mà nụ. Đại mà nụ tưởng lái nó cứ buôn khuôn áo hay. Chà, buôn khuôn mấy cứ quạt tăng thật kịch. Chẳng ta dương phải chặn, nó bê để cái kịch dương. Nó bê để cái kịch dương và hai chi dương nó. Tôi thua ấy, đại rồi ai chặt kề, thua với đại. Thua ấy kia nó bị cầm hò, thua ấy với đại kia bởi bạc đòi xa dương. Đòi xa dương cực ọt ọ. Chẳng ta, nó bê để dương kể mình rộng về để kể cất thai dương chìm nụ để mình lỡ hai dương nước từ tăng luôn láng thưa chìa nẹp để cắt cái đây thưa chìa nẹp để nẹp xanh cái đây cứ nước anh đây mà nụ dương kỳ buồn ở hại để sao ấy kỳ đăng thả dương ở lỡ chả nói bác sinh chìa dương lỡ cứ ở đây thế cứ mà nụ nâng miên ẩm nò để thả mà nụ sẽ chả đất chầm rổ mên chầm đàn làng tái cả na buộc nụ vì nẹp bắt tờ chẳng ta buộc nụ ở cọ vì nẹp bắt cư mà nụ sẽ chất nó kì không ọp ọ xa tối chúng ta mà nụ sẽ chất khí nha tinh bà xin chìa nơi tháng xuống cư khí nha trả mình tàn vì bố ấy từng tề vật đa từng mà nụ sẽ chất từng mà nụ nẹ đa để chưa bỏ ông từng bản mạng cư bán tới nụ cô tháng xuống thì chụp khí nha được lấy năng là hai cư rổ mênh tay chùm rán làng vấn đáy nơi bê đầy dân mà nụ ạc rõ nâng cư từng kê từng dân dân ở tầng này phí chất bê đầy dân ọt lộ phong hay dân từ tăng khuôn thả dân trên đẹp đặc nông nâng nông cổng cổ xa. Chúng ta kì ọt tôn từ tu sơ qua phong nâng. Nó hãy cứ dân áo dân nâng thua tam sơ mặt tập hiệp. Chà, cứ thả bà xin chí dân nâng chia sơ trái cứ dân bình mê trên đẹp đặc nông đọc cầm bù lê cứ bà rõ nâng anh cứ bê đầy dân tăng khuôn lắng cứ quạt bà rõ nâng anh cứ quạt rõ á chặt. Chúng ta áo dân phải chặt cái này nâng. Chà, nó cứ lánh thơ cá cái đấy. Bê đầy dân chọn chui trở bài, tập bốn cư dân chọn chui. Và tốt nó cư dân anh đừng tuột quả, nâng anh cư dân phải chạp nâng. Chẳng tới kê nâng buôn trường, kê nâng đành trường, kê nâng ọt trong dầu trường tiệt, kê nâng ao dân từ thực cạp xề. Nâng anh đầy kê buôn trường, đầy trường tăng khuôn làng nâng. Là hai tương dân tốt ai bảo ông nâng anh chỉ là tăng khuôn trường được làng vậy. Cư mà nó sẽ chất rồi mê trong ràn làng. Chả, cả nà buôn mà nó vì nè bắt tờ, buôn mà nó cứ tăng tài miên ở chỗ xa lắm. Đôi chìa hờ rốt đã quát trong sầm lắm. Bởi Giê-xu Christ nó về để nợ tôi. Nó hãy cứ bởi ông cứ về để quát sầm lắm tới. Cứ bởi ông nâng bần to về sự cảm rộ bọc bởi. Nhưng chẳng tới cứ về để kết thúc khâu nâng cứ quát nâng vì nè bắt tôi chung mới được cầm hậu rộ bọc quát bằng đài. Chả hãy thưa ơi về để quát sầm lắm tới nâng cứ thưa ơi mà nó nâng rịt đi ẩm nọ đây sẽ đọc về vì lý đài bởi Giê-xu Christ nó. Cứ kê ọt xâm lạp. Chẳng tới về để hồ rốt nâng xâm lạp tới. Cứ ở miền này ná, miền ẩm nách bần to tê. Chà, nó hãy cứ về để hồ rốt nâng trọng rốt xâm lạp nâng. Cứ buôn khuôn tầng ọc nè. Buôn khuôn tầng mà rìa tầng dục xài nâng. Cứ buôn khuôn nâng ách để về để mình nụ ạc rõ. Tăng lắng nâng cứ dân nóng khía buôn này chà. Nó hãy cứ dân cầm ói ca nâng thật lệ mặc nông chỉ vật bỏ dân. Đại chỉ ở phúc chìa mặt đai, đại thuốc ai cô nâng rõ á chất. Đối chứ nâng hãy dân trở ca pra bạc nha chỉ tràn.
đại nước kho mà phải cầm mối nó cứ cầm chậm lại nó cứ dùng phàm bảy nhà nó cầm chậm lại nó đập bấy cầm ao dưng nó kia thay dưng chìm nước ác rạp đại dưng nó chìm nước đại kia mình trong được chết kia mình trong snap dưng kia mình trong lưu dưng đối chân hai thua mạnh và xin chỉ dưng khóc từ hai bởi dưng để chỉ khóc cứ dưng lầm tôi chậm buộc rồi hai dưng xong rồi ông ắt tội dưng là hai hai cứ nâng cư bọn ai ở kia nâng mộng gì rồi dừng vânh rồi cái dừng miền ọc ca nâng cả ăn chặt khi mà xa tiền chả không phải bấy nâng cư ca na bộ mà nốt ạc rõ bàn tăng khuôn lá nốt mà nốt tiền lái nôm khía buôn khuôn ọ tái ca na bộ mà nốt tái ca na bộ nốt vì nè bắt tớ vânh nốt mà nốt xích rất rồi mê chồng ràng lãng vânh cứ nâng ao cơn lập bờ ống đại bờ ống bằng hạt bằng riêng chứ thái dương trời cà rùa chỉ chẳng nà cứ dương rùa cầm ao dương kê chọc cắn thái dương chìm nốt để mình là o tôi chưa khnap tôi cả đời mà hãy về đây kê thả ao dương nó cứ dương chọc đam thả cầm mỏi thả úp trong là o kê này anh tê ở là o dương cầm mỏi thành chẳng cái này dương thành chẳng cứ dương ở ban riêng sâu bị cả lại thì sạn lên tết đại bờ ống mình chun ở dương riêng chả lái cứ dương bị chặt nó cả nữa hãy Bây đây dân thua với mùi, đại thua ấy mà nó dân châu chật, cứ dân chật nằm. Tại dân thua ấy, đại kê thua ấy mà nó châu chật. Đại kê mình thay dân chùm nó ạc rộng là hãy bây đây dân tăng khuôn lá, kê kê sẽ bài chật vệnh, đại xã ấy dân chùm nó sẽ chật. Cả chả, là hãy ca đây dân, cầm áo kê rộng thay dân chùm nó ạc rộng, cứ kê pra biệt mùi kê thà. Đô chìa. Ô thì họ thà miên mà nẹ nắng. Nì chế tờ mà nẹ tiết thà nẹ nắng liệu bẹ thai nắng xa ảm. Chẳng thấy chúng ta kì chô thà chó xa ảm chó thằng anh muốn ta xa ảm ọt. Chúng ta kì chô đó thà nạ nâng. Chẳng thấy chúng phải chặt bà xin chì kê nẹ nẹ nâng cực chẳng cứ dừng phải chặt nó cả để dừng bị dày, nói cái anh cất tha dừng nữa, mà thằng anh chơi mà thằng anh chờ, cái hạ đôi chìm chằng, hai mươi tiết nữa, cứ dừng hạ kì bồi phục hà, dừng, ấy mùi, hai mà hộp nữa kì ăn trôi chặt đây dừng nè nè mình chặt, dừng tới dừng, dột mà hộp nữa, chặt mà hộp nữa ở kì, đây kì ăn trôi chặt, dừng tới kì cất tha dừng nữa. Sẽ lãnh cái hai, bần tay kia bác cận chẳng tên nửa bê đè cả lạc trí sạc về mặt đó nâng. Cứ kê vui mà hôm nâng kia ở châu trận chẳng tới kia cất thà dướng nâng ọt chua là rõm kê, ọt chua là cầm nứt kê hay ọt xua kê mồn. Nó hát ca là ô rồi bó chứ hạ đôi chì ca nâng đọt là ô bình. Chả đôi xa ấy kia tự tu ọt bàn chẳng tới cứ ọt dướng nâng đằng thả bà xin chì dướng chóng cực rộng ấy muối. Cứ dướng nẹt đắc nom đại dương đắc nom kề năng chẳng ta ta kết quát chìm nước nặng mà rộp điệp na ao dương nước sắc xa bị cả năng phong đai đạp bay cầm ao dương thưa ấy tới kỳ thái dương nước thưa năng ẩn lò chả vì bụi chúng ta mình dương chuột nết đời sai dương không bằng bằng bể đạp bay dương không bằng bằng bể ẩn lò cứ dương cho bậc căn kế tha dương thưa năng ẩn bị giáo miễn dương thưa năng ẩn bị giáo tê cứ dương thưa năng miễn bị giáo hai bàn tay ao dương năng thưa trâu nâng chất kê để kê chọc bàn phòng. Nâng cư bê để dân có ọt chọn ở dân nâng tay chìa mà nụ đài ạc rọc để kê kích thay chừng ạc rọc ai kê kích chừng. Đồng bây cầm ai kê kích chừng tôi thấy dân nâng dô là rõm kê, dô là cầm nứt kê hay dân nâng thua đồng rái tất cứ kê ọt kích chừng kê, cứ kê nâng cao chừng vành. Khăn khăn án ý cứ tha mà nụ ạc rọc cầm yên đây tha quát ọt kích bì chất kê. Chẳng tới dương riêng sắc xa ấy, dương riêng sắc xa bị chất ở vòng nụ. Hãy thua mất đâm bay ở dương sắc xa bị chất ở vòng nụ. Đâm bay ở cửa mọi cái thai dương ở cỡ dương đai lưới cái thà. Ôi con bà xa khi ông bà ngọt bà này, khởi nhảy. Cứ xong đai thà, ớt bị giỏi. Dương đai lưới cái thà. Ôi mày khởi nhảy cái ca chứ. Nhưng mà hiện là cái bài. Người ta còn phải. Nó hãy cứ cà bất mà nó dương đôi khi nền ta. Bắn tay dương sắc xa ớt. Phương mách đâm bây giờ chừng sắc xa ổ nâng. Cứ dừng chỗ mà bị chả nà ta. Mà đại khả mệnh nâng khăn cùng bà xa rừng ấy.
dùng trong sách rương mùi trong bài bị trả ná tới. 20 tiết cứ thảm thì mỗi cứ một ai khách mấy thảo con bà xa nâng khăn một ai khách mấy rừng ấy hay nâng một ai khách mấy khăn con bà xa nâng rừng ấy. Nói trong này thì mỗi cứ thả chiều tu tới cứ con bà xa khách một ai khách mấy nhớ quả khách nâng quả mẹ khách trong kịch ấy bần tác quả khách khổ vì bố ấy còn đang thả một ai khách mấy nâng cứ mẹ là hát nó cả mẹ rõm xâm rạp con quản. Yeah. Chẳng tới ảo chân nó chia mặt ai khám ấy nó cứ dân sắc xa vì con phải xa bỏ chân nó hay dân thua ấy đầy dân chọn ai ấy cứ dân thua tới trời. Yeah. Cứ dân chọn là dễ trời đầy xa ấy dân sắc xa đặt đòn đầy xa còn cho chân ấy còn cho chân biện xong đầy mạnh còn cho chân mà hộ mạnh hay là hai còn xả lãnh ở đây còn là biện mạnh về đầy dân sắc xa tới dân ai chuột bán cứ dân xả lãnh ngay cứ dân vì bố ấy nối chân mà nạp về đầy dân riêng ca hơi cứ chân tay tập qua bài chặt và buồn chân chặt đầy chân nè chân ta chân đăng tha quẫn lộ hài hay chân trong om o nâng ca để quẫn nâng bầm ra côn rồi bài chân nâng cứ chân qua chặt hay cứ chân bầm bên chặt qua tới hay đôi khi đấy đại công bá sa trong quẫn chặt mà đại khi mấy nâng cứ chân sắc xa vì quẫn châu chặt ấy vì quẫn lành ấy hai ta quạt nó chặt mạnh chèo chào rồi còn chặt nguồn rồi còn chặt tới sờ nơi ở chỗ chặt sờ nương chả nó hai bờ sinh chỉ quạt chèo chào tới dân thường mạnh bờ quạt chèo chào cứ dân tăng luôn chỉ để ập mất nó hai cứ dân thầm đái cứ dân ập trong được bài quạt vận tải dân chi chiêm nông ca để bờ sinh chỉ dân được trong được bài quạt cứ dân chi chiêm sắc xa pì quạt từ quạt hàng đài làm bay ở dân đăng thà hai đấy ban chỉ quạt chẳng đôi mình đẹp mấy nó quạt mấy cứ qua thao bay để quạt nơi không tìm một đáy ập quạt miền tây chẳng tới cái thà Canada ở đây miền tây chẳng còn máu cứ bị bạc không cả để trả rầm chẳng tới là hàm màu máu để sải một đáy màu máu chẳng tới nẹt khác qua thao đòi sao mà đáy màu máu nữa anh ban chỉ còn được trong quân màu máu đáy chẳng tới nơi bay để quạt thông lá cơ màu máu mềm chẳng tới cứ cho khác sạch rừng chẳng nhà dương ấp đông lái cứ chân sặc sà tới thà ôi hại đấy ban chỉ quạt màu màng chung cá đây có ớt mặt trăng cái nào đây có ớt mặt trăng về đây có khơi dương nước ớt mặt trăng cứ quạt là hà nội là chặt là hãy cứ ở dương nước sặc sà bị chặt được bao quát bị bao vật được bao quát ấy nó sẽ khai cái đó cứ chân sặc sà dương để dây lên dương sâu sọc tông vấn tắc nông mền đây thà dương cho mà mới nghe rồi cứ dương mà cho mà để đam cứ dương đập bay quạt hãy để dương quạt nữa anh đại dương nâng tay chìm nổi lo, bây thì dương cướp rón cứ cái o, cứ căn tay chìm ra lang chìm tay chìm nổi để sạch ra. Những cái ca sạch xa, ca liền sâu nâng cứ dương liền tới dương chạy, hay dương chạy nâng thưa ai dương nâng miệng bạch nhà, hay dương miệng bạch nhà nâng cái ca để dương liền cứ dương liền bị bệnh tu rồi bạc ra, hay ca để dương miệng bạch nhà nâng anh để thưa ai dương nâng ruồi, ruồi bị cướp chầm nòng, nè chầm nòng để ăn sáy chặt, chầm nòng để bị bạc chặt, chầm nòng để khoa đường này khoa đường nô. Cứ dừng rồi bị cả nâng đòi sải dừng chìm nỗi đầm mình bệnh nhà cứ dừng chìm nỗi đầy sờ lạnh mình nô chìm nỗi đầy sờ lạnh luôn ai để thuộc ban rồi thứ hai ban chỉ ở côn đảo bảy ấn cứ nhắm an bận trọng đào tiết bị không phải bổ mũi không phải bầm bay trả sự phía sắt chìm phu mà phải bầm bay không mà phải bầm mũi nẹn ná đại ti păng tai luôn ai trả nhắm an đào tiết nẹn ná đại ti păng tai chất luôn ai nô chiên nẹn lưng y lưng ở hai tại nẹt na đại propret đại bệnh nhà vĩnh nô nâng ban pro ở ruồi sự phi sát chấm bụng mà phải bầm bay kho mà phải bầm pí nẹt na đại chai chai ơi đòn pu tỏ cỏ nẹt nô nâng mình khoa khạt lại tại nẹt na đại kích này tránh nô nâng trư bịa protect đa sa chỉ tràn sự phi sát chấm bụng mà phải bầm bay kho mà phải bầm bay ba cá na, bùa manu akro, bàn tăng khuôn lang, nô manu tiang lái, nom khnia buôn khuôn ở, tái cá na, bùa nô vì nè, bật tàu vĩnh, nô manu xích rắn rồi men chầm rán lang vĩnh, những khinh thang dân ai chầm rán lang bán là bị dân rồi nói xích rắn, chẳng tới dân sặc sá vì bệnh nhà nước đập bay ở dân tây chầm nô để xích rắn,
Ở con đó bà ông cứ bà ông sẵn mặt trắng chẳng tới ở vậy để ở đó cứ dân cầm gió cứ dân cầm thứ hay ở vậy để ở đó cứ dân đặt chất chẳng hay cứ nhau mà tự tham bằng đá bà vô bị đá để con nơi thang xuống bà ông ấy xong ở bà con ở trung nơi bà mình tu được bà bà để bà ông miên bà mình tu là con bàn rốt nơi qua bà hà tây trung cứ bà ông ấy tốt chất đó bà ông ấy cầm ấy bưng lực luôn ánh hay bà ông ấy bà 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 nhá nếu nông bà bàn rối bà ông ấy chạy chạy đó mình tỏa cỏ nếu bà ông xâm giá thăm mình khóa hay bà ông mình ấy kích lệ bằng đá cứ bà ông ấy chừng smart trống để bà ông đặt nông chất bằng đá ở bà con đó trống bà ông ấy cứ xong bà ông mình chui ở con bàn thư tam bà hạp tây trống hay cầm ấy con tư chùm nốt để nông ấy kích nông ấy kích buôn bà ông ấy cứ xong ấy con bàn tư chùm nốt để kê cua sở lanh hay cua cổ rốt hay đừng phá biệt xong đây, nâng xong lên phần đáy ở bàn xong rốn và ngay cô xong cầm ai cô thử ở vây để nôm ở tòa tình khía, nôm ở vị bạc nâng khía nâng lái và ngay cô xong rõ nâng chui ở con bàn chất xa lạc chất cầm nứt nâng xa mắt trăng chùm vô bè hay ở con đọc rõ và ngay cô xong rõ nâng chui ở con bàn chuông biệt xa phía sân hay ở con bàn mê bạc nhà tầng ọc khía hay cô xong nông bà niêm bì xa phí ở con đọc rõ cứ nhầm toán nâng cư nhầm chọn nhiệm kỳ này là đầy toàn bàn chưa bỏng đập bay ở dân nâng trên đất đầy miền bạch nhá đầy bay bỏi rối cứ chúng cá dân ở toàn bàn squa prea đầy dân đam mà hai bên đầy dân ở toàn squa prea cứ dân bật chẹt vì sẽ đầy sòng cua rồi bỏ prea đập bay bỏng cuồng được chỉ mới dừng chẳng tăng nhầm nhiệm kỳ làm non lần nhận buồn bực cá nâng đập bay ở đất đầy miền toàn bàn chưa bỏng miền ở cả thành tổ tua prea chưa bỏng sòng cua phẳng đáy cứ chấm đất tìm muối nâng cứ bỏ cá tìm muối nâng cứ dân bỏ ăn sờ lạnh dừng bất bệ trung sờ lạnh mình nuôi lộc đầm lại ban chỉ trung bờ tiên bờ rịch bát tra trung tẻ muối đầm bay ở nhà na để chưa ở bờ rịch bát tra nốt mình trao vì nhà lại cứ ở miền chỉ vật ở co trên đất vành dù hắn chụp bục bay khỏi đập làm muối chả chẳng tăng bỏ cá tìm pí cứ mình nuôi lộc miền bắc hay qua mình đo sờ lạnh lo này bờ rôm chụp bục bay không mà phải bay cả đại sa chừng miền bắc nước anh đại bờ ông sụp cốt chừng nào bờ bạc dừng luộc xong chừng chừng nào dừng nâng cứ bỏ cá tìm bay tại ai bia trong sập đáy dịch đầy sản lành, rồi bỏ trông đòi dân rõ khỉa ở khuyên chấp bạc. Đòi đạc kri sụ quất chùm nọ dân rõ khỉa, nông cá đầy dân miền bạp nửa lại, rôm chùm bục pram khó pram bày. Nói bê đầy dân miền bạp nửa ấy để bỏ ông sụ quất hái bỏ ông rùa lãng vành, nếu cơ rần thốc sẽ tìm môi chùm bục đập pram khó bày đó khó pram môi. Nhưng tới dân tới tam plơ rồi bỏ, rồi dây sụ quất đập bỏ ông sụ quất lửa chơi chắc hai dân riêng và ông cung trong chặt rồi bảo dân chả nếu cứ chưa làm nón đại dân riêng và ông cung trong chặt hai bên đại dân riêng và ông cung trong chặt cứ và ông ruột nước trong chặt dân bật bạc hai dân nước nâng và ông nâng bật tiền phôi dân ở dân nước tây chưa côn được bảo bè phần tai ở nẻ na đại tổ trung cứ ở nẻ đại chưa đâu bảo niệm trung nội trung ban bật tiền âm nai ở ban trở lấp chỉ còn bè chú hắn chấm bụng muối khỏi đập pì chả hai rồi lập cho con bé nó cứ chịu ẩm nói tiền chẳng mến trăng thư ấy thế cứ dân trăng chưa cứ dân đã chất chưa cả đời chưa nâng ánh để chịu ẩm nói để chịu ẩm nói tiền được bảo bệnh bắt cứ đòi bảo con để nẹ rõ khí ban sẵn khua đòi xa sẽ đầy chấm nứa hay sẽ đầy nút mình mến các bí nẹ rõ khí đáy cứ chịu ẩm nói tiền được bảo bệnh mình mến đòi ca bảo bệnh đáy cái nẹ nạ ụt khuôn episode chung bục bí khó bảo bấy khó bảo buồn chả nếu cứ chưa làm nóm đòi chấm nứa đầy chẳng chưa nâng cứ bà ông lo bà dân cứ chịu ông nói tiền chả tha tam nhom mà kêu bằng đáy để dân đã chất chưa đọc rác và bây dương bà ông cùng thằng chật bà ông mới cha Giêsu ấy tụ bằng công tra ca bà con bà ông đại ban sự quất lời trời cáng chùm nốt âm bơ ba tụ bằng công sống ba thuyết chỉ vật tụ bằng công tụ tụ bà ông thuê chịu bà ông sống cửa nâng chia bà ông mà chá rô bát tụ bằng cốm. Ô bà con bà ông, đại ban ớt tốt bàm ở tụ bằng cốm. Hai bà tiên chỉ vượt ở khó trình nếch đo tụ bằng cốm. Sông trung riêng mặc xoài riết. Lơ bà lăng chỉ vượt tụ bằng cốm. Sông cái chân này, tụ bằng cốm ở tới chìa mà nụ. Đại bà ông sắp ra tay. Tụ bằng công sống ở từ tháng, khăn ông bởi niêm bởi Giê-xu-cri. Amen.
Nói hãy phê để dân tự dương và ông cũng không chặt dân hái cứ dương miên phạm chẩm nói để dân cuộc đắng. Cả tìm mũi cứ phê kri bàn chương châu mà không chạy vật nè. Tìm biết bạm nè bàn ọt tàu áo. Tìm bay nè bàn trở lọc chỉ còn phê. Nếu dù hàn cho bụng mũi khỏi đọc bí. Tìm buôn cứ dân bàn tổ tùa chỉ vật ọ khó trên nền. Nếu dù hàn cho bụng phạm không phải buôn. Hãy tìm phạm cứ bọn nâng dân nâng chấp đam chỉ vật mũi đỏ cha để bọn sẽ bảo tế riêng trong ở dân cư dân miên tầm nợ tầm nấu cho mũi nâng bè chả là hai nâng bè để dân chưa bảo hái cư dân rộp bệnh tù rộp bọc bọn đài bệnh tù đọc bệnh lắm cư dân chọc mà ăn hay tư bê dân ăn nâng dân ăn rọt ngay hay dân ở tự tham ở dân dùng hãy ca nâng ấy để thuở dân rì chùm rán lươn hãy dân sẽ đọc một quạp ở vậy để dân dùng ở bệnh con ở trốn hay cư dân nâng ở tự tham đọc bộ dân đài bàn tục tài chưa đọc bệnh Jesus Christ mà nhớ cứ dùng tư thang ở bọn thầy đã xa phần lưng chương bọn là. Sắp rộp chặt cho một nhóm. Bọn ấy cứ xong bọn cung đi chung mươi đọc bụi dân đài công phương đài ban chưa bọn hái cứ xong bọn thầy đã xa phần lưng vì nhiên được bác kế ở ban chọc chuốn. Hái cứ xong bọn nâng bỏ tiên cực bì ở kê mùi khoảng đáy. Hái cứ xong bọn nâng chui ở kê bàn án hay dưỡng. Hái cứ xong bọn nâng ở kê bàn rùm lất vì sẽ đầy xong cửa rồi bỏ trùng. Hãy cứ xong bảo ông nâng tiền bố đó kế nâng cạp khuất quân. Cứ xong bảo ông bằng hát bằng riêng ở chế hàng bởi niêm bởi Jesus Christ. Đồng bây ở bảo ông chui. Bảo ông ấy cứ xong bảo ông cung nâng chùm mùi đó. Bụi dân tổng ốc nế đại bàn tổ tụp rẻ hái. Hãy cứ xong bảo ông nâng khuất quân cổ bảo ông sẽ đầy trật ca. Hãy cứ xong bảo ông ở kế bàn miên sắp hệ mùng quân. Ở kế miên bạch nhá, ở kế miên sẽ đầy lõ mà bác qua nâng chì vật bảo kế cổ chì trang từ tiền. Hãy ở bàn chô cả đầy rõ nơi, mình sẽ đầy sốc cho mình đồng kia phòng đài. Ôi bà con ở trốn, bà ấy còn thay cả tầng ổn nít, nông bà niêm về Jesus Christ. Amen. Ôi con ở bà ấy, hãy dừng chia nửa ti đầy dừng ảnh như chế bán.